Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas, do tamu namar minggu apala di Tikyon, suak songonido amanami nanami hahanggi pinaribot, na mengikuti ibadah melalui live streaming, selamat beribadah marihita, tabuka maparminggota maredda mahita, sabuket de nomor 14, ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to diperbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Saya ingot ma ali Jehovah akan adengan nibasam dohot asini roham, ay siyan narobido akai asa unang masurak-surak akka musunami midaaw, ali di bataku maraposan daw say unang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang, para sirohan na sumurong do, na mado maulate mahami tuho siyan na sa rohanami, ala dileo kodo anak menasa sade itu hamatean humokop pami, asa unang mago na porsia di ibana,
Alai asamang anguluan na sa liling-liling na dinasida. Tatak mahami, ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon do tatigorad di hami. Sese sama dosa nami sa luhuk na, ala ni pilihan na sundenggan, na pinilihon ni umukop pami. Say pailing mapinggol mutangyang nami, jala asima roham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan, mari kita buka di nomor 130 lalu, ayat 1 dot ayat 2. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima na tersurat di Galatia bidutolu, ayat 24, sonon ma didok disi. Asagabe songon si parorok do patihi mabuak kita tu Kristus, asasian haporsiaon hita dipitori, salineu jauh kami. Asagabe songon si parorok do patihi mabuak kita tu Kristus, asasian haporsiaon hita dipitori imasahakna atong rak mangidugugo meta tutuhat talaw mangulahot patik nai. Ali Tuhan debata say pargugo imahami mangulahon naubar tu patik mi. Amin. Maredeta sabuka de nomor 620 sada ayat sada 1 ayat 2. Oh
Tato potima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasyon nami na godangi tijolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala sesa madosa nami saluhut na, alani pakokop ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangoli todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dakdap, botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasuba, gabi songon hapas domse. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Cor ina gracia.
Tapuji Tuata, marahite dena warobak 140 sada, ayat sada, dohot ayat tulu. Hatani debata nagabe turbuk epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di Psalmen 120 sada, memuka sanayat sada satu di ayat walu, tajahama namar sikat soring. Ede ananakok, say mangaranapi do mataku do pak duluk, siad dia do ulaning roh pangurupiot tuau, dang tagamon losonna tersulat di patmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Jaho bado si jagaho, jaho bado parlingomammu di labung ni tanganmu siamon. Sai jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan, sai jagaon na doho todim. Ido sahakna, mertua do nato mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Kur Galileo.
Tapuji Tuata, mari te desa di Jahoba nomor 763 ayat sadahu metajong. Ta tidak ko maha porsiaw tay, so na hina tidak ko nidong atasa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madog. Au porsia di debata Jehova, ido ama pergugo na suatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, iman ay tinubuon ni si Maria, na gabi-gabi satot di porbadia adorak suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal di bana di hapinor silang na tuat tubano atoro dung ditanam na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lahud tu siamun ni debata Jehova amanai pergogo na suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi alat na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adok sada huria nabadia, huria hatopannya tenakan nabadia, do dihasesan ni dosa, do dihatai namando, mulak mangulu sogot dangi halan naung mate, do diangoluan na sora suda. Amin. Kor lansia.
Tabigi majo sona pasakat sutikting nang masa do nanaing pamasaw ni huriat di mingguan. Shalom. Horas. Tabege mawarta namasa doho si pamasaon ni huriata. Ya minggu sadarion imam minggu remines cere. Namar lapatan say ingot maaka denggan ni basam. Natar surat di Psalmen 25 ayat 6. Topik ni mingguon ima dipitori alani hapor siaon. Tajahama 2.2 sermon week. Ia sermon week di week Gonop, Rabu 8 Maret 2023, pukul 19.00 WIB. Week 2, dibagas ni amang manang keluarga Nyonyawe Arwan, Inang Boru Silitonga. Alamat Jalan Lurah nomor 22 Cimahi. Wek opat Ima Amang SA Panjaitan, Inang Boru Girsang. Beralamat Jalan Nusantara Raya nomor 55 Kafling IPTN Cihanjuang. Wek onom keluarga Jesi Tumorang, Inang Boru Libong. Asrama Pusdikap Padalarang. Wek 8 Imah Amang S Panjaitan, Inang Boru Sijabat. Beralamat Ki Hapit Timur. Wek ganjil Ima di Patupa Ari Kamis sia Maret 2023 pukul 19.00 WIB. Wek sada dibagas ni amanami Amang Asi Matupang, Inang Boru Panjaitan. Beralamat Tipar Timur nomor 1. Wek tolu Amang JR Pardede, Inang SR Boru Situmorang. Beralamat Jalan Pojok Utara 1 nomor 167 RT 05 RW 8. Wek 5 keluarga Nyonya Pendeta E Sitbolon, Inang Boru Siaturi. Beralamat Jalan Citeret Gang Arisantir nomor 51 Citerep Cimahi. Wek pitu Amang Situa OJ Sitorus, Inang DS Boru Sirait. Beralamat Komplek Bukit Permata F1 36 RT 05 RW 22. Wek 9 Ima Amang Asia Turi, Inang Boru Tambunan. Beralamat Komplek Taman Firdaus Blok A1 nomor 8 Paku Haji. Tapar Rohahon nomor 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 5 Maret 2023, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 5. Pemberitahuan. 5.1 Konven Distrik atau Sermon Distrik. Pada hari Senin 6 Maret 2023 akan dilaksanakan Konven HKBP Distrik 18 Jabar Tendie di HKBP Brebes. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti
kegiatan tersebut. 5.2 Sermon Naposo. Sermon rumah atau disebut serum Naposo Bulung HKBP Cimahi Jalan Lurah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 11 Maret 2023 waktu atau pukul 19.00 WIB, tempat Komplek Cilame Permai, Jalan Trisula 1, Blok F nomor 17, Rumah Nopa Boru Silaban Wek 7. Diharapkan kepada semua Naposo Bulung akan menghadiri sermon tersebut. 5.3 Pembangunan. Menindaklanjuti laporan keuangan pembangunan bahwa saldo keuangan pembangunan saat ini semakin sedikit dan progres pembangunan masih berjalan. Maka dihimbau kepada semua jemaat supaya melunasi tok-tok ripe pembangunan tahun 2022. Melanjutkan pengumpulan tok-tok ripe untuk tahun 2023 dan bagi jemaat yang mampu supaya melunasinya sampai dengan Desember tahun 2023. 5.4 Basar Ina Deborah. Pada hari ini Minggu 5 Maret 2023 Punguan Kor Ina Deborah akan melaksanakan basar di depan gereja. Semua hasil dari bazar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan. Kita perhatikan warta kita halaman 8, ada warta tambahan ralat. Di situ tertulis Amang Situade Aritonang Inang Boru Sibarani Wek 5 lunas. Di situ tertulis 1 juta, seharusnya 1.200.000. Songonima wartata di Tikyon ima warta nalaho si pamason ni Huriatta moliate Horas. Tapasa ma peliata sada A do sada B u mata puji tuata merhite D nomor 500 sada memuka sana sada dohot udukna.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Niamu akka manami nanami donga sa porsyaon di bagasan Tuhan Yesus. Hatani debata di binggutta sadarion. Imana tersurat di Rom bidu 4 ayat 1 ayat 5 dohot ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu. Songonima dihamu akka manami inanami naposo bulung remaja sekolah minggu nama dohoti par minggu onon marite live streaming doh mamu majatani debata Rom 4 ayat 1 ayat 5 Dot ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu tajah mama responsoria. Behama di rohatta ahama jupang si Abraham amat tai taringot tu daging. Ai daudo didok surati na porsea do si Abraham di debata gabeima dirajumi bahen hati goranna. Alai ha porsea do rajuman gabe hati goran anggo di jolma naso mangaradoti ulaon asal porsea ibana di sipitori na jahat. Ai aut akasiradoti patiki gabe panean dang marguna ha porsiauni jadi pesan ma baga-bagai. Dibaheni sian ha porsiauni do baga-bagai asa sian asini roha do ainaing hot baga-bagai di sadok peparanai. Dada hola di donga sapatik ni si Abraham do di dongan na sa porsyaon ay amani hita saluhu na do ibana obar tunatar surati pabaki do gabe amani torok bangso dia do pandi debatamai nahina porsyana si pangulu akan amate jala si jo na suadong hian gabe adong ima yanggo sahakna. Diamu akadonga sa porsyaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus adong do pakkatayon taringot tu si Abraham jala ngasudehi tamangat tu si uboto barita taringot tu si Abraham bapa orang percaya ala di landaskan ha porsyaon nai marite haudukon dohot hapatuton tu debata di bagasan sadok bulus ni roha. Dan adong mibbar rohana sedikit pun tidak ada tawar hati bagi Abraham untuk mengikut dan menuruti perintah Allah. Dioloi sude. Kadangkala de bahalak madok nawaru tutu si Abrahamon. Marhiti haporsyon narui manang na holan pangului saping. Ternyata molota pehutihut mamuk kasian ngolu ni si Abraham saat Tuhan mamatena dah hola sada do natarida di si ima ia si Abraham sahalak na porsea. Jala taida do di bagasang ngulu ni si Abraham kadangkala memang iman itu menuntut kepatuhan total tanpa tanya. Kadang terlihat seperti orang yang polos, yang tidak punya logika mendalam tentang ketuhanan.
Nabo harus si Abrahamon. Ngama mora. Disuruh debata pidda olo. Dungi duk pidda ibana di baga-baga do tu ibana ho Abraham hodo popar panean baga-baga jala pinoparmu songon trihit topi laut topi niaik manang songo bintang di langit alai dang adong ridang nga dungi di lewat debata mai bana dung matua si Isak di jalo muse liam matuau na huliani ninna tu si Abraham sasadaido holanido ido tapuk ni pusu-pusuna urak ni hati-hatena alero debata pelehom matuau si sakiana mininna bah aut awi ala siotik hapor siao nau nabo haru Tuhanon namar mea bo na mergei-gei do na mangulon diliako yu chatomse songo dia do maksudmu dai mado honon alai ala sigorang hapor siao do si Abraham dak suku-sukun rohana disi tung bulus do rohana para dehon na pinangido ni debata di bagasan nguluna. Alanido tarkoar ibana bapa segala orang percaya. Di bagasak kapor siaon naido tarida haudukon dot hapatutot tu debata lahu mangulahon paretta do persuruan di debata di bagasan nguluna. Dakkea di paretokon ibanai gabe balos na tu debata. Gabe singirna tu Jehovah. Tung dirajumi ibana dui songon pajouon dot hapatuton sian naporsea di Jehovah. Dakkeai dirajumi gabe haburjuonna. Dakkeai dirajumi gabe singirna tu debata. Dakkeai dirajumi gabe hadirionna diadopan di Jehovah. Tung holan di bagasan haporsiaudo si Abraham. Laho mangulahon lomoni rohani debata. Hirasongonido turpukorak kamang dot tamok kainang. Di bagasan saluhut pajouon dohot pamilitotta di haporsiaotta di debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dot di porbadia di jodoh hita asagabe halak namar situtu porsea marhaudukot tu debata. Dada nagabe singir tai tu Jehovah dot hapat tasot tai di joloni debata alai tung holan pajouon natuhita do upahenna ikon gabi ulaonot tanadinggan dohot mangului pati ni debata dangadongi gabi iparetokon gabi singir ta di joloni debata dang diparetokoni gabi utang ni debata tuhita dang diparetokoni gabe balos sonon ni debata tuhita alai tung holan alani hapatu totta do lau mangulahon lomoni rohani debata songon halak naporsea hita di Jehovah alani olo do halak nabona roha alani olo do halak nadaula marroha jauh-jauh tu debata di bagasan haparironna olo aidang memingkir manang majua baru kiloni manopot sitopotonna dang ditopot baru kiloni kamang dot tamuak kainang holan nazaha ma marukil dang ditopot hama holoni dirina tuak kasiula nageduk nang tuhala partigoripe ditopot baru kiloni do dirina jala di duji do haporsiaon niak kana porsiai marite-hite ragam ni hamaolon jala iru banai komersitutu hita lamporsea tu debata ai tigor do rohani si Daud mangului debata sagabiraja ibara tigor
Sitong do di baga sarrohana lau mangului di bata sitong. Alai gabi manaon na hatsi meibana alani panguluyon na tu di bata. Gabi pola mangaranap do mataku do pak doluk. Sia dia do ulaning ro pangurupion tuau na rohana. Jadi adong ko sa ada keluarga may mahon haroro ni danak di keluargana. Matung liling atong dihasioli asadong pinopar. Martangiang Arya Borngin pola mersinggang mardongan ilu-ilu. Amatay do inatay mangelek tu debata asa dilehon pinopar. Dapok matikina dibul debata cupa mapanagamu natong. Las rohana sida. Marulupuluk na sida. Jala dipuji na sida do debata. Saat tuha seseorang na tunggal garu di pesta ujuk. Pesta mamio. Halalas ni roha. Na saat tu keluarga na sida. Gabi sudi taruli di las ni rohai. Magurang badat danakon. Bertumbuh. Ala anak sasadasa. Gabi agak songon na manja badat danakon. Mananga di Jalo di Leon. Dia na pinangido di Pasahat. Adong hinasiholan ni rohana dilului. Pokok nadang adong naso dijua pangiduan ni anak konon. Magurang maibana jala gabi tersuam matu rohana dang adong na terjua hape si pangidokku. Alani mananga hape upangido lianon na rohana. Di rohani anak bapak naon atong baholanod do tahe batoy mak nilehom mak manangah di Jalo saya di palleom masongoni rupani gabi manja manak kono lomo-lomo nama sipata dung lambagurang anak konon ngadi songgak be bapakna ngadi muruhi bapakna mulat terliling di leok kepeng tuibana ngagugu suarana di tongani jabui muruk-muruk maradopon natorasna. Wih tahe Tuhan ninna rohani anak bapak namatong gabi marsak doi baba so nilean jea nilean pe gabi paro biar ninna rohani natorosno juk ma bapak na do to mak naon marsak tangis dang dope ro anak kon naon dipangido masih pangidon na namat cayarga jala naso patuk dope ay di Jalo mobil narga situtu nabui mabayan mago hosana molo marmara liam matuau inanak konon we anaha dang umur mudo pe puang marnap punahoni dang nasolo hamile sabar mahuda dang bui turnan konon molo soleanommu lari na mau si jabuon nanak koneto tak songoni ida adunan na bapak no sedi lekele matong anak kon dang olau na molo soleano muna ba husur bu jabuon inna isi yok kon anak kono yan cama bapak no rupani ale di rohani bapak non hata-hata na dorai dang bersitutui unang majoni lias sehelionin dang ilean Hape kari cuma bapak no do to mak no ditarik ku jabu. Iba pungu anak non musudi nargane jabu. Perhiasan mas nyomakna, dompetna, hepengna. Iba emma tu tipus na. Igalaki maapi isurbu jabu no. Surbu jabu no to. Roma torok jol makate tangkani jol mon. Wih, asiro hate na. Engat tangis biamat tedo inatai. Song be mananga habe tinggal. Daholan na lohot di pamatang nay nama pahean na. Sude sinamot ng artape nga diluahon. Da tinggal ma holan timus niarang nasomito dope dohot pahean na lohot di pamatang nama bapak na dohot umak naon ditarik ko nanak nay. Kamang dot tamak kainang salpu matiki sudah mak na tinipus ni anak konon. Gurang do memang
Alay saduluk-duluk pe yang ko di paswasaihon habis do. Saduluk-duluk pe yang ko di parlomo-lomohon sudah do. Pugus manak kono. Habis mak. Itarik ko nakadongan na sahalak na nama ay molo songoni do solmon. Molo juppa puguson maulo mangalului dongan. Nangarong bedongan na sahalak nga mak. Jala inganan na digarar na daktuk birohana manggarar isipak kon na puna sejabui may mana laho ang kosotar garar horo jabuan arong mangianyon na bui manggarar na gabirang miyabi mana ditungan ni jabu itoruni eperan ni solma may mana tinggal eperan ni halak narong behepeng nga manor si panganon dibuat ma si panganon na bolong-bolong at itu ngadong pisik-pisik ni halak na terbukus dope di tempat-tempat sampai ima di pangani mana nak pesongoni boy di mana mangulu jala asido rohani de batadi bana nang marsai di bana modom di joloni perni halak topuma bolang si malolongna ai perpuluhan naon koran ima alas ni tempat tidur naon ibereng guarna di si belga tersurat di si guarna do potona wi guar huronin narohana ibereng mauti ido auronin na poto pia auronin na ibereng ma di torunai rupani isuraton anaha mulak maho ngamasihol hamituho ai lomodo rohakku midaho jala tung las dorohanami molo dilabung muhami ninna tanda tangan bapakna alai molo mula kau wahamate ngausur bujabuni bapakin narohana molo mula kau alai di jalo do daripada puspai sau songonon dangadong hakotakku hutopoti masalahku huangku koma dosakku hutingkak koma diriku asa dijalo narohana mulak manak konon ngarobi anak kono di Bali bapak nope ngadiboto beneng ro anak kono di haul ma huhut ma dibuan tu jabu na sinurbuna na jului ngadisi benuaing di pajongjong na toras nai jala di dokma pertalian mudon ninna tu anak konnai kamang dot tamu kainang songonido sa sistong nga hitaw tu de bata wah dilihat de bata do hamuliaut hita dilihat de bata do hasangapot tu hita marhiti panoppauni tole mahita toppa bajol matumiru patta tudus tu pangalahot asa dirajai supaya mereka berkuasa tetapi manusia berdosa lomo-lomona do kemuliaan Allah ternoda tercoreng dan tertanggalkan oleh dosa umat manusia ima mamukka siadam satu partiket tasonari nabi na tunduk di bagasan hisap-hisap ni dagingi gabe tercoreng ma wajah Allah gabe ternoda ma kemuliaan Tuhan nanilehon na tuhita bolong-bolong mahita songoni nangadong be haluaw na dapat tita nangadong be naboy majauh hita tu bagasan hasonangan dumpero Tuhan Yesus tu portibion Roma tu hatta Yesus di jauh mahita di alak mahita jala di buat mahita asabongot tita muse masuk tu bagasan harajaonna marhite-hite haporsiaoni di bagasan diri ni Tuhan Yesus sido pajuon na tuhita marhite-hite haporsiaon asa parsidohot tita di bagas na pinauli ni debata na tasegai na tarrupakkon marhite-hite pardosautai alay nunga di pauli debata bay muse asabongot tita masuk tu bagasan harajaon nai muse gabe marlas ni roha hita halak na bolokyan
halak na somargunahian, halak na di bagasan uhum, halak na di bagasan kahulumon, tudos songod dana nakinoni, songoni mahita di bagasan pardosautta, alay Roma Jesus dialak mahita dibuan jala di haul, asa parsidohot titabongot, dungi didok matuhita pertaliam mudoon ninna tuhita ima surgu hasonangani, pertaliatta, parjabaratta, perbagianatta, warisan kita adalah kerajaan Tuhan, haluaon na pinaradeni Tuhan Yesus. Ido na saitok tong mian di tonga-tonga ni ngulun ni naporsia, rebe ini sere, ingatlah Tuhan akan kebaikanmu. Saya ingot male Jehovah asini roham doh dinggan di basam. Angko hami zolmaon, saya manok tong do merdosa. Angko hita zolmaon, saya manok tong go mengaduk tu daging. Alai alani dinggan basani debata, dohot balgani asini rohana, gabe di paretok kodo itu hita asa malua hita, di bagasan ngulutta. Atong bohado akamang dokta makainang salu na donga sapor siaon, balgani asini rohani debata, dohot dinggan basani Jehovah di bagasan ngulutta, da madas-dasi tamai asa uduk tulomoni rohana, da madas-dasi tamai asa mangulahon na pinangido ni dewata di bagasan ngulutta, molotong do piatong mangarutta hita sian haluau ni barang na binotowi, tung ikon uduk nama, tung ikon pangoloi nama hita di lomoni rohani dewata, disaluhut dengan dibasana dohot asini rohana na tahanguluhon, gabi taulahom manaringgan, taulahom ma lomoni rohani debata, dangalani naik paretok konot tay singir tatu debata, alay tung alanok tatadado dengan bahasa ni debata, dohot asini rohana na balgai, na nilehon na mariti Yesus Kristus, na naing ingot-ingototta, mamukas yan seksa gesima, estomihi, dungi reminis sere infokapit letare palmarum nanaing ingoton ni naporsea ima panaonon ni Yesusi asa malua hita sia dosa dot hamagoan molosongoni di rohatta dai ko terjeuman yak kita sude gabe siula naringgan gabe terjeu mahita sude gabe siuloi hatana datar jauh mahita sude gabe siulahon lomoni rohana ainung ngadiusehon tuhita basa-basa ainung ngadilehon tuhita asini roha naso tarasam ai dagingna sadiri do mudarna makokop pita sian pardosao isison na ya manoton film the 33 itu ngayon itu kamu kalian sih, dang dihami pilimi amang narohamuna teh iya, baguan ami pilimi, film 33 diambil dari kisah nyata, ketika 33 orang penambang di Kapikau San Jose, Chile, tahun 2010 terperangkap dalam lubang gua pertambangan di Chili. Tulu halak terhurung di Torunitano bagasna 750 meter tu toru 750 meter mat Torunitano tulu halak isi mana sida dangarong otik nama si panganon oksigen terbatas ngarong nama sahit sia tulu halakon bohamain narohana holam mai-maima di basa-basa ni nadigijang ni tano asaboy di ruangi asaboy di roro dungi dilehom matuna sida pertolongan tangarong naboy ban nasida batu rusudi batu dengan sedikit penuh ketegangan romat tong pertolongan siang gijang
Saat matuna sida dikirim masih pangano, mulai mabuhay na sida mangan. Baru pa ino mangangkat talakon siyan 750 meter. Ikot dibor matutoro. Dibor hapiak kebetu na macay karasiem mak. Ngamartol panganak kabor. Bor na siyan Amerika, siyan na jago itu hori. Nga martol pangabe. Ono pulusia ari. 2 bulan lebih na sida di torni tanoi. Ngatuk sudebi na sida mangangguki. Ibagas tanoi. Hulum. Jala gurang akka hamaholot disi. Sadi hari mamarong rok tanon itipahom mahami lasumate mahamin narohana ro. 30 halak. Alay sa ma burnout tu si dikirim ma kapsul. Semacam balon besi. Kirim matok 750 meter bagas na. Si patah suko mau si patah mahuaon kapsulon nang mangkat diangkat masada-sada. Sada-sada betul. Sampai 30 halak. 33 orang. Ima film D33 yang mengisahkan 33 orang diangkat sian Torunitano 750 meter. Sangat menegangkan. Sudah Deportivo Mamer itu disiarkan secara live di televisi, melibatkan puluhan negara untuk mengangkat 33 orang dari bawah tanah. Di songoni. Kamang dot tamu kenang molo Yesus yang katamu diangkat kita ipapidda dakola siap 750 meter. Itorunitano sedia do siap Banuatoru. Di roro Tuhani kita siap Banuatoru buti. Dungi diangkat. Di papidda. Di paeret kita siap. Rura ni linggoman ni hamateani. Ngatung bagas bi, ngatung holom. Si tutu. Siani mahita di coput. Siani mahita di buan. Siani mahita di angkat. Debata. Sian naholomi. Sian Torunitano dari Seol, dunia orang mati. Banuatoru, sian Banuatoru yang kade batahita. Asa melua hita sian Hamaguata, do sian Pardosota. Da ido basa-basa ni debatana balga tu portivion. Alani hobas mahita lau mangulahon lomoni rohana marulupulup jala marlas ni roha mahita. Ala pardinggan basa do debata jala naso motok. Asini rohana tu sudia ka na porsea di bana. Maritisi anima laos gabe soso tu hita tong. Basudi mahita hubas di lomoni rohani dewata. Songoni manang pembangunan tahun ate. Ay terus no nyerempet jamita di paditot pembangunan non ay bawa ino nih. Daripada sebereng-bereng ono songono terus rupani. Bay sianope asongon na pelilik ku bereng-bereng osongonan nih. Sadi hari do bereng ojol malewat di sini roha rupani. Manang kasih kola minggu merdelet-delet di sini. Nakyaro piate. Basi olah batu bata ro terus adige besayon na roha. Batong rak mahita tong. Ngari jo panitia pembangunan teh 32 halak masa darion na pajolohon gugu tok-tok na 2020 tolu. Ba Porsea do lubi do sian 100 salak kita. Na boy pajolohoni. Dak polai kon pai mot tabula 12 tahun 2020 tolu. Asal lunas sonot tai toy mabah bajolo monina. Bajolo hamuma, bajolo hitama. Asai tor hobas si tarupani laho patu pahoni. Alai taingot dak singir tai tu de batate. Dang gabi paritok konot tai tu jahoba. Tukolan siula honot tadoi. Dang utang naso terjuai. Ala di bahan daringgat tu de bata gabi wazi de bata ma ban daringgan. Daw. Gabi wazi de bata ikon sai naringgan nature tungulut taraw. Olorori luas sita marukil. Olorori luas sita manaon. Alai dio dingi di rupi do hita di nasa parukilot tai. Ido benado si Daud. Sia dia doro pangurupiot tu hita. Sian Jahoba sito palangi do tano osabing. Ro pangurupiot tuahu. Amin. Martang yang mahita.
Mauliate madi huali Jehovah Tuhan nami, ala didinggan di basam dot asini roham na sohabilang kami, na sotarasa pami, ay nargai di lehok ko tuhami, pasu-pasu mahami, asalamuduk tulomani roham, pasu-pasu masudi ruasmu, narotu gade jaon memuji guarmu nabadiye, diak kanasida na ulang tahun kelahiran, kejang umur nasida ulang tahun pernikah sadari dosa mingguan, lam berbahagia rumah tangga nasida, songoni manangak karuasmu, na live streaming madohoti par mingguanon NN Lawrence Tompul nyonya sianturi boru na ibaho inanami keluarga ginting boru silahi pasu-pasu nasida leo gajang nurai paso do nguluni nasida pe toktong di bagasalas ni roha terjauh rohami nang ruas ni huriam nang pasahaton gugu toktok ripe pembangunan nami jalo mai saluhuna jala baloson di nasida silop igadda balos ni pasu-pasu mali Tuhan ang kapunguan na mendukung pembangunan bona tahun ni marga purba, bona tahun marga sitorus, punguan siburian, saya tu paham mudi hasadaon dia kapunguan nasida samar sangap kuarmu. Pasu-pasu keluarga esi tanggang boru silaban wiksia, songoni nang nyonya si matupang boru tambunan, na ulang tahun ke-65 le Tuhan. Saya tabay dengan dibasam di keluarga nasida, kejang ni umur hai pason, nang las ni rohape, tangan ngulu nasida di bagasan hai pason. Alih Tuhan di jalo huriam doaka na pinasahat ni ruasmi marhite proposal alih Tuhan mendukung pembangunan ni huriami di bagasa sadarion sian semli se alino padita siagian boru si majuntak keluarga luban gaol boru pangaribuan songoni jesemese boru siahan boru si manjorang sian bintaro alih Tuhan pasu-pasu nasida di bagasanak kangulu na raut ulona di basian nasida dang ruas ni huriam HKBP alai parsidoh do nasida manupahi huriami amanami fleksimatis gulo songoni nang inanami naik Kevin inang Diana buru na 70 peparan ni inang Meriati buru si matupang alai Tuhan pasu-pasu nasida dia kainganan nasida vi saya leho nak kanadinggan di ngulu nasida pasu-pasu manang nyonya sitompul boru si mamora songoni nang gudang parulian panjaitan arga sianipar Fritz A tampu bolon jalahoma mangaleo las niroha di nasida le Tuhan diak ka ulona martaba-taba ka na sinari ni roha nasida tu paham diak ka ngulu nasida pasu-pasu jala-jalo majanji iman dok batu alas sianami sian amanami RP Sitorus alai Tuhan sai pasu-pasu amanami rap dohot yanak kon nasaluhna di bagasanak ka ngulu nasida songoni nang sumbangan tu pembangunan sian Robert Pasaribu boru pangaribuan di Toraja sai palumehot tu nasida le Tuhan naringgan lumobi na nasiholan ni roha nasida di haruan ni pinopar anak nang boru di tongani keluargana saya jalo mai ali Tuhan tang yang nami nang maradopon keluarga es nenggolan boru sinaga wik tolu songoni nang Elis Tati sinaga dot Roida Novelia panjaitan manang di dia penasida maringan ali Tuhan saya homa mangasi nasida di bagasan dengan di basam ali Tuhan saya ingot maasini roham dot dengan di basam dia karuas ni huriam namar sahid saya hubigi hami do barita na hurang sehat amanami sida bukke songoni nang di amanami si majutak doh tak karuas ni huriam ali Tuhan di boto hodoi na sedang dalam pengobatan sedang dalam pemulihan dirawat dijabu nang di rumah sakit ali Tuhan pasu-pasu manasida satu minggu malum nasida sian persahiton na Kevin Panjaitan songoni nangak kana suagorak kai mersada-sada asa tanganmu nalaboki majama nasida gabi piut tanggal nasa ngaluto do sahid di bagasan hagugoni huaso ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahi tahut papungu pilihan tujolo
Lede batama namin na di banua gijang horo haron salu silelo dari gado nasa libasa na mauli tu supasata mi masa na nileon mi tu kami pilen nami tu ho sai jalo mai kabe uap na ucus di jolom pasu mai jala ramote asau parahasia kami pilihanon pati bulok karajon mu di tonga-tongani huriam do di portibion. Uhai marohan nami mariti todim asalamu tadahami gudang nesileo leon mi tu kami asalam gir-gir kami madok mau lihat itu ho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amin na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matu hamis sadarion hanguluan siapari, sai sabado sanami, songon pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim, amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita. Pengurus Kor Galileo ano tinggal masjid stok kinate makatai hawar hatat hari Minggu tu Bandung Barat.